Je li ovo namjerno napraviti? Flashback. The next morning, just then, by sheer coincidence, Je li ovo namjerno napraviti? Ali je pukla, jel? A jeste, vidim. 1 minute 37 seconds later, Tamo sam kontala tebe Vokabulje komad. Da reši što. Znači on pukla. 72 hours later, Ne bi ja ovdje blizu, hvala. 75 years later, 3000 years later. Aha, pukla. Tomorrow. Pokat, čačna. Kava dobro. Ja neću ovo čisto basa rekla. Majke, nema ništa, sve isto. Samo ću ispravljati džabe. Samo stari. 1 semester later, Pak se vratila, zašto kisla? Da vidio. Moja Ivana sve kad izvuče bol. Jesu i ti sad izgubila nešto? moments later, more moments later. Da vidi. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying.